Om Swastiastu. Rahajeng sore semeton titiang sareng sami, semeton umat Hindu sane wangiang titiang, semeton YouTube, para subscriber sane suksmayang titiang. Ring galah sane becik puniki, titiang jagi ngaturang ida dane indik matanding banten soda sane katuran ka pura utawi lunga maturan ka pura-pura sane doh. Inggih, ngawit. Puniki mangge wadah utawi tatakane sok asi. Mangge puniki taledan. Niki madaging bantal, borosan, tape, telas. Dagingin pisang. Dagingin isepan. Mangkin lantur dagingin woh utawi buah manut kemampuan puniki utawi sesidan. Puniki buah napi ja ida dane madue. Dados nika katuran. Dagingin pulung soda makakalih genah puniki ring sor utawi ring teben. Daging buah-buah sane tiosan. Yen prasida, usahakan ngangge buah lokal, puniki ajeg Bali. Dagingin kacang saur, rerasmin, naler ulam. Ulam puniki manut sesidan dados ulam adeng asin utawi ulam ayam mapanggang, puniki manut kemampuan ida dane. Sane mangkin wusung daging buah utawi woh, dagingin sanganan uli, sanganan gegina. Miwah sanganan sane siosan. Sampun puput madaging sanganan, pinih duur mangkin dagingin sampian kepet-kepetan lan canang sari pinaka sarinin yadnya. Dagingin canang sari makakalih utawi apasang. Sampun madaging sampiang kepetan, sané mangkin dagingin canang sari kalih tanding. Inggih, sakadi asapunika. Tutorial matanding banten sodan sané bakta jagi katuran ka pura. Ritatkala iraga madarma yatra. Inggih. Cantik, mudah, lan simpel. Matur suksma sampun nonton nggih. Élingang like, komen, lan subscribe.